Hey yo guys, it's your boy Kidding, but Kidding, Dangerous boy Kidding the bulldog with a puppy face. Yeah, there's some deep bottom of the high level stuff. So guys, benibuza ke namhlanje ba niyibona mose photo. So ithi umbuzo wami kule photo, wena do you believe ubana uEva waphuma kwibamba lika Adam na? Or to you, does it make sense that umuntu ongumama, a woman, waza emhlabeni ngokuzochithisa isithukuthezi umuntu owutata, njengakutshiwo eBhayibhelini kuthiwa uAdam wayebhorekile, yabo njengebhorekile wabona uThixo uba no man ubhorekile lo muntu, masike simzamele ezomchithisa isithukuthezi. Kwakhutshwa apha ebambini lakhe kwakhutshwa umuntu ongumama, umuntu wesifazane, kodwa ke esalela kwathiwa like ngumuntu azomchithisa isithukuthezi. So ke ndabuza ke mna kuba say, do you believe that or does it make sense to you? Babhala ke abanye abantwana ba say bayabelieve, abanye ababelieve. Yo, so fake ne-voice notes bathi ababhalileyo uthi andizubabiza amagama abo, yabo nje ndiyayicela le. So uthi ome uthi I don't believe anything about Jesus, I guess. So ndabuza ke mna, okay, phofu ndithe I know I'll believe in it. So xa uyijongile le way, does it make sense? Uthi nope. Njani enze umuntu onenyama and everything esebenzisa i-ribs kuphela? It's more like I ndiyazi ke ngokulena story god anazi but kodwa bras nani. So masive nabanye asifake i-voice notes ke ngosiva bathina abanye. Myself and I ngqina because ukuzuqaphele khona i-couples abantu bakhona uthi bathi xa behamba bobabini babuze into yobana ngusisi wakho okanye ngobhuti wakho lo hamba naye bayefana, yabona, bayefana sentsho ba-healthy mani, into yabo i-healthy, kuyathandanwa kumna kanje ngo-Rorisang lo echayo no-Prince. Aba bantu bayaqaphela xa bencuma bancuma indlela eyi-one. Sentsho yes, mna ndiyayingqina mna. Okay, uthi usisi yena uyayingqina because kuyenzeka uthi mhlawumbe ujola nomuntu ujole naye, so nithe nibe ngathi niyafana. Ndazi noba utsho kanjalo na, noba mna ndizikhela kwezam, but uthi njengoPrince noRorisang ke mna kandibazi nobazi, andazi noba kuse mhlawumbe noba ndiyabazi qha andiwazi amagama wabo, but uthi njengoPrince noRorisang noPrince bade bayafana, bancuma ngendlela efanayo. So ucinga uba mhlawumbe uthi yena ucinga uba mhlawumbe andazi nxa ngompu uPrince or famba uPrince like famba uRorisang usuka kwibambo likaPrince. Mhlawumbe ndixelele mna Asimamele nawe uyandazi ke mna intloko eqini, but mna laa nto leyana sentsho bendisoloko ndiphikisana, mhlawumbi ndiphikisana nomntu like othetha loo nto mncinci esuka, but le nto mna ndiyibone uba nyhani sentsho thina sithathwe kwiimbambo zomfana, yabo. But ke ngoku yilaa nto kuthiwa kukhona abantu abajola from high school up until i-death yabo, bazekane batshatane kube mnandi kube phaa beqale high school, yabo. That means laa mntu bebehleli edalelwe yena like ulubhambo lwakhe. Laa nto ke thina sifike sithi ulubambo, ayilobambo, lubhambo lwam otherwise, yabo. So ikhona tsho mna nto mna ndiyayibhiliva because ikhona nyhani abantu tsho bafane nyhani. Naxa mhlawumbi bethetha yabona kanjani nina nafana, nifana nangokuthetha, nifana nganto, nabona laa nto bengathi ngamawele. uthi utsho mina
kuthi bafane nangokuthetha so that means ke ngokuba omnye usuke kubambo lomnye uthi lubhambo lubhambo I don't know uthi hayi ke utsho mina uyayibhiliva cause abantu baze babe nendlela yokuthetha like bathethe ngendlela efanayo abanthetha njengomnye but ke scroll up okay uthi abantu bathethe ngendlela efanayo that means ke omnye usuka kubambo lo kubhambo uthela ubhambo asuka kubhambo lomnye asive omnye uthini mna apha luthi olwam uluvo phofu awuyoluvo qaba andibhilive mna le nto zana lena hayi andiyibhilive ewe yabona ucawa kwena ndiyacawa and futhi siyicacisele phaa kakuhle kodwa ndibethi le nto ethi hayi khona hayi andiyibhilive mna le nto yabona le I believe heyi phofu nazazi nazo ndibhilivani kodwa ke ngokwesayensi abantu basuka phi okay uthi yena utshomi ubelieve ba phofu uthi akabelieve ba ikuse ile ntozana abantu bangomama basuka from suke bambweni awuthi akayibhilive lona even sebecaciselwe ecaweni yena hayi ayenzi sense kuye so uthi wake weva kuthiwa sisuka emfenini from apes brother I don't know andifuni kube ngathi kutheni I don't believe that either andifuni nokuyibhiliva naleyo andazi ndothi ndibhiliva but I don't believe that one okay hayi asizame wona hayi ndinophendula siphile ngabo bonile laa nto leya mna ndiyibonile inxani zawuthi kuthini mna wena ingxaki ndingabhiliva kwisayensi or bhiliva kulawey yabo iye mna ke andithanda ungazibhilivi zombini yabo ndiyala ukuthatha kwisayensi most of the time yangatsho kanjani scientifically umntu wenza abantu ababili yabo scientifically ngoba that's how it has always been and ukuthi abantu ba-evolve from what bacteria like yabo i-microorganisms sayi ezo bacteria ezo microorganisms zikhula zi-evolve zi-change at certain form kwaya kwavela abantu yabo yoba kwenza uthixo andiyazi andikholelwa bovu nakade ndiyikholelwa but ibona mdala libhadlela ndikholelwa kontoeyo cinga ndizakholelwa kanjani into yoba umntu wakho waphuma ubhambo lo mntu wathini hayi ayikhololo abantu aba bathatha isayensi babehleli beyazi mos because abantu bafike before bafike apha ku-16 ibhayibhileni so bayenza before way yabo so ke ngoku lezi story bathi xa uziva nawe apha imbama ziyashota azo so kuthi macala linye shota macala ayithuba ngokwesayensi so cause bathi as a result laa nto leya amandla neembaba ezingaphelanga macala oyithuba amaesole icala liyi-one yabo mosothi icala linye so ke ngoku baxuba isayensi nebhayibhile xa ifika salamane nabona ingqondo abasithi nentoma hayi isambathela le bhude ikho yonke le nto ayikho futhi le nto manje thina ndifuna ukukhomenta because andiyikholwa yonke into yebhayibhile mna khona nenye so andifuna ukuthetha futhi because hayi ndingathi ndabe ndashushu narhala ukudibheyitha futhi hayibo asikhona apha kum xelela indaba okay uthi umjida yena ubelieve ba like abantu baqala babazi like ba-evolve from ile ntozana i-bacterias you know like from microorganisms like ifana nale nto bitshiwo ngulamntana bethi mhlawumbi sisuka ezimfeneni like lawe ibiyenzeka phaa yile ayitshoyo mjida saqala hayi man but okay
Okay. Luvo lwakhe naye. Asigxekini nje luluvo lwakhe na. Yo. Utukhalela ukudebate. Semfake ku-debate. I don't know. Xa konenye yenza isense xa umamela ngulwakho luvo. Akho nenye yenza isense manukusendele into apha into endisenza nobuyiza ngeliphi uhlolo kwento zayidebate iningi zokuqala hayi azenzi isense zongazivakali tu. I see the picture. Msinela ezawe sezifene bezifongo lento zana ngongchome phezulu. So guys yo andazi number ndithini but they kiss me one ring. So xa nicinga nyani bras isuke ezimfaneni lawe from apes but so uthi ome lomchita njani bese ithethi sisuka from from microorganisms then evolve kodwa kwenzeka umuntu lo njengam hayi anisazi ke hayi anisazi ngiyibona le evolution yabantu leyo babasuka bayakhe kanjani ayibona ayinto ayikholeleki lanto leya lo qala ibintoni emva kwalamfene alisitwaza kanzi ibintoni emva kwamfene ibivelaphi yona. So umjida aphine aza nepoint ethi so ino esemva kwemfene like mos njenga ethi sisuka from imfene ezalentozana eza apes zakhona ezalentozana zonke ezawe zakhona ezimfeneni uthi ke ngoku emva kwalamfene intoni yayikhona ukuze kwenzeke lamfene yazi the way indisakule nethi lo mjida sisuka from micro yo mase naphatha inhloko baphem but inhloko nyani ish okay uthi sisuka from microorganisms zathi zakhula zenzeka lento ungumuntu endimi yabona ichuthi kanjani masikhola okay so njengabuza mjidi ba intoni semva kwemfene in buyisela kulamjida we microorganisms from bacteria yabafezi bengayazi bizofika apha le ubonga uconfused nami what the fuck anyways yeah sibonge kababokele sibonge ithuba otherwise see you next time when we doing another one. Igama ngo Kaden Dangerous boy, Kaden the bulldog with a puppy face. Yeah, that's some deep bottom of the heart level stuff. Tango bro kudala ngandiyi-understand nyana nawo Satan sakhula ndibabuza unozala leyo unozala letweni ayinale ntwana yenza sense nanini ebuno kube besithi Christians abesathi but hayi wena ngumyedini wena uyesu kumenzi wesifundisa athethi nje igama likayesu into ndibawathatha ibullshit kodwa le kodwa hayi ngumyedini uthi ukuthandaza lo wena ulahlekile too much awulephukapi necawe finally abade bayibona letukana bade bangena ekhayeni verified batsho leo bayeka la bullshit was Christianity is totally letukana bro is trash bro lanto leya bona bro between Christianity and science I prefer science bro because science iyayiprove into asithethi nje ngomlomo and Christianity bra inala mentality oba umuntu omhlophe mkhulu umuntu omnyama and still naxo unoyilandela like Christianity esizile peak yabo emhlophe abathi uYesu akungoYesu lo wabra uYesu pha umuntu omnyama but I fucked up la nkolo le yabra I fucked up too much so bro Christianity was designed to ba iqinezela umuntu omnyama but odengana bayiboni lo nto yabafuna over because
ile ntwana i-masters zabo i-white masters zabo uyayazi uba hayi umuntu omhlophe umlungu hayi mkhulu kunawe. And bro le nto yile matshi ibe ngenye ye-proof yezo zinto bra, ngenye yezo proof. Umzekelo ungabuza utshomi wakho oyi-appreciate etshomi ke ngoku uThixo uba ngoluphi uhlanga, uThixo nothi uyesu uThixo loluphi uhlanga, othi hayi ubona uThixo ngumntu omhlophe umlungu. Kanjani uThixo fine uThixo exista but not ngenyama, ungumoya everywhere. Umazela buluhlanga wakambona buluhlanga, mhlawumbe uyesu ke ungathi yena hayi le ntwana akazi hayi umlungu because weva nabo sasingayazi laa nto leya. Yo bra nginyisa isithimbi le.